Fkiɣ awal i Mass Lɛuf ad d-ismekti kan acḥal n warrazen i yellan, setta, ad ten-d-ismekti d acu-ten. Syin ɣer-s ad nebdu s wadda, ad ken-nɛelleq ciṭuḥ. Tanemmirt. Awal i Mass Lɛuf. Tanemmirt a Takfarinas, tanemmirt i Massa Munya, tanemmirt akk i wid yellan. Donc, akken i d-nenna, nessaweḍ-d ar igemmaḍ. Nessaram ur ttilint ara tuččḥiwin, ma llant ula nexdem, nenna-t-id yakan. Neɛreḍ ad nexdem, ad nili, amek ad d-nini, d iḥeqqiyen, ulac win ara neḍlem. Xas ulimer d arraz kan, arrazen c'est symbolique, hein. Donc, le plus important, rrbeḥ ameqqran imi d-nemlal, imi nemseɛqal, imi tella tmedyazt, yella wawal. Donc, akk ay d ṣṣeḥ. Donc, i usmekti kan, llan setta warrazen. Donc, arraz, amek ad d-iniɣ, arraz amenzu, wis sin, wis kraḍ, donc wis tlata, wakka atan banen. Arraz usebɣes, prix d'encouragement. Arraz ilemẓi, jeune talent, prix de jeune talent. Arraz daɣen n yiseɣ neɣ prix d'honneur, setta warrazen. Akka i d-yenna Takfarinas, ad nezwar seg uneggaru-agi, donc ad nṣubbu. Daɣen, nekkni nxemmem ad nefk wid yellan hors concours, donc wigad-nni nehder-d fell-asen yakan. Mačči hors concours, plutôt wid yakan yewwin arrazen. Donc, akken i t-id-nenna, d amenzay n tfaska-agi. Wakken ad nefk tagnit i wiyaḍ. U daɣen ad yili mbeɛd, amek ad d-iniɣ, ad nefk 20 imenza, meḥsub ɣef le classement i nexdem nekkni. Donc, syin ɣer da, voilà, d lawan kan, ur ẓriɣ ara amek ad nessuddes ccɣel akka, a Ḥbib. Arraz n yiseɣ, donc, kečč ara t-id-inin, neɣ d Massa Munya? Arraz n yiseɣ, ma yili umdan yella di tfaskiwin, yefka-d di tmedyazt, yuklal leqder, yettxemmim i teqbaylit, yelha wayen i ixeddem, yuklal tajmilt, yesɛa amecwar di tmedyazt. D wagi mi neqqar arraz n yiseɣ. Zemreɣ ad s-fkeɣ asawaḍ i Massa Munya, ad d-ternu ciṭuḥ n wawal fell-as, ɣef arraz-agi n yiseɣ. Rnu-d awal, rnu-d, icqa-kem. Azul fell-awen. Donc, arraz-agi n yiseɣ d tajmilt i yiwen seg yimedyazen. Xas ulamma tuklalem yakk arraz n yiseɣ. D acu, yal tikkelt, yal tazrigt ilaq ad nerr tajmilt i yiwen seg yimedyazen, i wakken ad s-nini tanemmirt ɣef wayen yakk i d-telḥiḍ deg umecwar n tmedyazt. U d ayen zemreɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt, Massa Munya. Ur ẓriɣ ara ma tezwar s tukkist deg usefru-ines. Wagi, nruḥ srid ad d-nefk arraz n yiseɣ. Arraz n yiseɣ n tezrigt tis kraḍ n tfaska n tmedyazt tamaziɣt i d-thegga tidukla tadelsant Imɣi, yellan di tɣiwant n Yimkiren, di 24 ar 27 di yulyu 2024, yuɣal i Mass Xerbac Ɛli. Wwet-as afus i Mass Xerbac Ɛli, yuklal leqder d ameqqran. Ad nsiwel i Mass Xerbac ad d-yali. Ad d-yali win as-imudden arraz, d aɛeggal n tidukla tadelsant Imɣi, Mass Zyan Ɛli, ad d-yali, ad as-imudd arraz-is. Muqlet ar dihin. Sya, sya. Syagi. Muqlet ar zdat, lemzikent, lḥeq-as. Awet-as afus tikkelt nniḍen. Ayyuz i Mass Xerbac Ɛli. Tanemmirt a Mass Xerbac Ɛli, ur tettṣubbuḍ ara kan akka. Ilaq ad d-tawiḍ tukkist. Ad d-awiɣ dɣa d yiwen usefru i d-ceggɛeɣ. D asefru umi fkiɣ azwel Aberrani. Ma nnan-ak-d widak yeslan, tessneḍ lhiba n wayrad. I tala wi d-issaman, ma teqqur, ur tettuɛawad. Ḥku. Ḥku-yasen i wid ur nfaq. Ma teḥkiḍ, ahan tenjiḍ, kkes-d aful-ik ma ixaq. Yiwen wass amek teḍra, gguniɣ tafat isufa, lliɣ weḥd-i deg uxxam. Ṛṛɛud, lebraq d ccetwa, abrid ur d-iban ara, yeddel s usigna d ṭṭlam. Lehwa teɣli-d iɣeẓran, ɛennaɣ ɣer bab igenwan, ɣur-k i ḍelbeɣ leslak. Leḥbab irfiqen ur ẓran ayen akk i d iyi-ḍran, ass-n mi yurez lehlak. Lehwa-nni i d-yekkaten, fell-i tt-id-yerẓem. Aḥemmal yewweḍ lkanun. Tensa tafat-nni iceɛlen, ggran-d lliɣ den mazal aman ad d-rennun. Leṣwat la sawalen, ahat d irfiqen i d-yusan fell-i ad d-rzun. Sliɣ i ṣṣut yessawal, ttxil-k lli-n tiwwura. Yendeh wul, yerra-yas awal, ttxil-k, ttxil-k ini-d anwa wa. D nekk i d iṭij n wussan, d tafat n bɣir ṭṭlam. D nekk i d ass n bɣir uḍan, d targit n bɣir nadam. Nekk i d ṛṛuḥ n wemdan, d ṛṛuḥ ineqqen iḥeggu, d times n bla ddexxan, anda tekker ur tettnusu. Iɛawed asuɣu yenna, axxam a wi t-izedɣen, ttxil-k lli-n tiwwura, d zzher-ik i k-d-isawlen. Tawwurt imedlen telli ɣef udem-is win yessawlen. Ṣṣifa-s d aberrani, ɣef tuyat yesɛa afriwen. Ikcem-d akken s zzedwa ineccaben deg ufus-is. Ṭṭlam yeɛdel-d lqaɛa, lebraq yekka-d afriwen-is. Lehdur i yi-d-ixellef, yenna-k nekk i d lfeɛl-ik. Leɛqel-iw dayen yetlef, ugadeɣ ad yi-iqqim d acrik. Ayen akk i d-iffɣen deg imi-s, tidet ur tt-id-kkiseɣ. Imekken-d ɣur afus-is, teɣli-d rrehba ur selleɣ. Ihuzz afriwen-is iruḥ, ixlef-iyi-d aneccab. Qrib i yegla s ṛṛuḥ, ḥulfaɣ i ṣṣura-w trab. Iǧǧa-yi ul-iw d amejruḥ, seg wass-n lehna-w tɣab. Abrid-is n bla asawen, d abrid n bɣir tiwwura, imuqel-iyi-d gar wallen, deg wul yeǧǧa-d ccama. Imuqel-iyi-d gar wallen, deg wul yeǧǧa-d ccama. Tanemmirt. Nekkini, isem-iw Ɛli Xerbac, usiɣ-d di temnaḍt Uẓeffun. Ata fkan-iyi arraz n yiseɣ. Ad snemmreɣ tasqamut-agi, le jury, u ad snemmreɣ aṭas tidukla tadelsant-agi i d-yettheggin leqdic am wagi. Tudert i tfaska-agi ad tidir, ncallah. Tudert i tdukla tadelsant Imɣi, u tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen.